Sztyc ci mnie kminią. Tak jakoś przy ostatku latowych miesięcy napocznie nasze pombuczku, odpuść mi ten grzech, politykery wadzicie wspierać, choby już miał chnetki być jakiś ich welunek. Ja wiem, że chcieli wyciepnąć ta paniczka prezydent Warszawy, ale nie ma to dla mnie, ani pewnikiem i dla was, moje wyrostomiłe, najważniejsze teroski przy sztaplowaniu forantu na zima. Co się ku temu godało się uzaj i że te nowe pieniądze, te euro, tak wartko ku nam nie przyjdą. I bez to też wspomniało mi się, jak to zawdy staremu knakrowi, to co przytrafiło się nam pieronem dawno temu nazad. W to jest se boczy, w to jest se pamięto, jak to we 50 roku 30 października, a tak prawdę mu oznajmili, to 2 dni skorzy, zwekslowali nasze złocioki na blank nowy. Tu by szło bez spora godzin o tym rozprawiać, ale jo żegnaj no tyle, co pierwszy raz mnie we tej naszej wolnej, no powojennej Polsce łok minęli i do imentu łocyganili. Miałek wtedy 5 lat, we takim szransku pod oknem we kuchyni miałek gryf, no szrogach, no brieftasza, kieroch erbnu po starzyku Paulku. We tej brieftaszy sztaplowech nasze papieżanne złocioki, kiere przy każdym geltaku tatulek nom ze bracikiem dowali. Jest se blank nie miarkował i że to się mianowało Taschengeld. Naszparowało się tego dość wiela, to naisto nie jest, nie poradza teroski spokopić i łoros mój tatulek przyszli, wzięli mi to wszystko, bo powiedzieli, co we Polsce teraz będą insze pieniądze. Dołek się do beku, ale tatulek wtela mi obiecał, co za pora dni telach wielach miał we tej briwie, nazad mi do niej wrajzi. Leciało pora dni, tatulek co powiedział, to zrobił telajno, co te sroge, pierwysze, wielgachne szkartki, płachetki, te stare złocioki zwekslował na takie maluśkie, bunte, farbickie papieżoki, kierych, tak mi się wtedy wydawało i chyba dobrze, było blank maluśko, nie tela, co mi z korzy wziął. I tu dopiero napocznę ślimtać, choby mnie w to ze skóry obdzierał, boch wywoniął, co to wszystko to jest ci pierońskie cygaństwo i hachmęcynie. Chociaż tak po prawdzie to mnie te farbiste 2 złotówki, czerwone 5, brunotne 10 złotych. Festenie się podobali, kierę nie skorzy przy kapistrantach, no i lepszy nom się ze szporkastle wyciągało, bo starki nie poradzili ich do porządku zrolować i do dziury wstychnąć. Tak to już za bajtla pierwszy raz mnie ta cołko władza ludowo festeń mnie okminiła, wykidała nikej nie skorzy wszystkich sam nos we Polsce bez te cołkę 50 lat. Wszystkie, kiedy mi poradzili i nie poradzili się doczkać, kiej będzie lepszy, kiej bumbuczek dozwoli. Wspomniał mi się też teroski genau i mi sam kapuje taki widz. Stary Icek godo do pombuczka, a wiecie, że Żydy zawsze za jedno do naszego pombuczka godają. Co to dlocia pombuczku 1000 lat? Ano, dla mnie to jest minutka ino. No to rzeknij mi pombuczku, co to dlocia jest $1 000 000. No, dla mnie to są inoceskę, padł pombuczek. No toż nie wiem, jak ci to powiedzieć. Ino nie gorsz się na mnie, nie pogorsz. Dałbyś mi jakiś 1 milion, co? Ja, dum. Ino doczkę jakosik 1 moja minutka. Eugen z Pnioków.